Npua airplane, npua airplane twb tsis loj. Lawv ob niag. Ceev plaws. Yog lauj. Txhob ob niag cov koj cov yuav kib peb yog. Hnub no ua ntau yam noj heev na. Txog txij ua tau tsib yam noj no mas niam tsev mas tes taw nkhaus tag. Tus ua nab vam tuaj donation los muaj tib si na. Cov nyiaj, tus ua donation na, saib no, tus donation nab vam na ntsia na. Tus no mas khwv khwv es tuaj los noj hlob hlob tsev ua ya. Hey, hlob lub tuaj hlob lub. Oh, hey. Oh, she's at home with the kids, yeah. Ib pliag yuav noj mov mas kav liam hlob coj me ab tuaj noj mov. Okay, neb ua tsi os? Nqa tsi os? Los nqa tsi os? Yus no no nqa tsi? Kuv yus tsis paub lus Hmoob li, kuv hais tias nqa dab tsi tias tsis paub thiab no. Npua teb tau zoo nkauj zog yom. Yuav tsum cia cov haib haib no los ua cov no thiaj li noj qab. Cia cov luag luag los rau thiaj qab. Ua cov no nag hmo koj mus koj mam ua los? Es nag hmo koj twb mus tsev no koj mam ua? Ua, lawv zoo nkauj tag mus no, leej twg yuav thiaj order has tau na. Tus me qhab tus no na, tus no los yog ib tug donation tuaj thiab. Ua, zoo nkauj kawg no, kuv twb tsis tau pom cov ntsev los zoo nkauj no thiab lawm. Kuv tseem xav tias yog dab tsi no ntsev los. Ua, tej no zoo nkauj luaj. Ua, es koj puas ua muag thiab no los? Ua, zoo nkauj luaj, kuv tsis tau pom lawv cov lawv muag zoo nkauj no li lauj. Ua, tej lub ncuav sawv no cas ntxim hlub luaj lawm, txhob noj saib xwb pob. Cas ntxim hlub luaj. Yog xwb cov no zoo nkauj yom, khib khiab yom. Txhob noj saib xwb, zoo nkauj, cov no zoo nkauj yom. Zoo nkauj kawg na, leej twg xav yuav order no tiv tauj tau kuv, kuv mam tiv tauj ntxiv. Tus me qhab no kuj tseem hluas thiab, ua qhab no los ntxim qab tshaj thiab tus no. Tau khib khiab kawg lawm. Ntxim hlub. Leej twg thiaj order hais na. Thiab patient na, ob peb xim li na, ib qho ib qho me na, ua. Yus ces tib xim ua nws xyov yog xim rainbow los dab tsi hauv. Ntxim qab kawg. Ua, tsam no tshav ntuj kub kub heev lawm. Cov no vam los ntxim qab luaj thiab lawm. Tham tsis los mas twb tsis muaj yam tias tsis ntxim qab na, qhov twg los qab li qab xwb xyov. Ub, kuv khob los tsuag nyab, ub, ntxim qab tshaj plaws. Tab tom, tom no tab tom tsis qab qab, tab tom. Ya, tuaj, los tom no, los tom no. Cas muaj ntseeb luaj. Rov qab thaij roll two dua lawm. Ub, tus niam do laj pem no thiab tso. Cov laj no ntxim qab kawg, leej twg thiaj order hais tau na. Nws do laj tus no. Ntxim qab tshaj plaws. Thaij no mas haj yam pom tseeb mas haj ntxim qab. Thauj xwb a, thauj. Thov koj mus tes ua saum lawv tsev es koj mus qhib lawv lub, thauj mus koj mus thauj muaj cov no koj loj ib pob. Thaib luaj li lub ko. Ua rau daim niag ua os no qab zog tuaj los. Kuv thauj thauj zog thiab tiag, kuv thiaj tias rau no no qab zog los. Ua lov di xwb os. Nqaij ho do laj los do laj. Koj puas tau saj puas tau qab meej na? Koj mus ntawm es lub tais es koj tas es saum es ntawm koj dab laug tus hais saum lub kiab saum me me no, khoom nab pas saud na, koj txhawb saud es koj muaj ib lub hnab peb pob hmoov qaub no. Tuaj los kuv neb, tuaj. Khoom es koj saib pom pom lub es khi lub hnab es. Tshuav ib taub, kuv tag kis no muab ob taub daim sab. Txaus hwv ob phiab no txaus hwv. Txaus hwv tua heev. Tsis tas los mov ntau yam. Ua npaum no txaus hwv. Tau ib phiab os. Koj tsis muaj cov niag hiav nej los? Kuv twb pom ib muag qhov no yog pom cov niag hiav nej na. Kuv twb pom ib muag qhov twg na. Thaum twg npau tau ib qho nraud. Xov qaij puas tus. Yog koj ua iab lawm txhob ua qaub lawm. Yog nws ua iab raws. Es kuv mas kuv neeg kuv tsis tseem loj noj laj iab ne, noj laj iab kuv laj paub rau. Ib pliag rau koj cov txuj lom ces yog qab tsis meej os. Ib pliag koj nrhiav tau koj cov txuj lom ces nws qab tsis tshua meej. Cov no iab tab sis peb tsis ua cov iab. Koj medium iab xwb. Nag hmo koj tsis nqa los pab. Koj cov ciaj tais los? Tsis nco qab pom thiab no. Yog nag hmo nyob ntawm koj xwb, tag kis no peb tshem cov khoom mus los tau. Tub tsis noj, tub kuv twb noj tag ib qho. Hais vauv hais ncaj tus me es tsis xav pub rau peb noj ces tsis tu siab. Cas nej yuav zaum tau haib luaj qhov no na, zoo nkaus nej los sab laj tsi na. Cas niam zam tsis tuaj xav? Niam zam, yog tsis tuaj noj mov na. Peb ua ib qho no peb me sab ua tsis pem tsev rau, peb me puab sib npaj npaj pem hov puab tsis tau tuaj. Yog koj lam mas. Los kom neb, los muab qhob noom pem no. Muab qhob noom no. Next weekend, next Sunday. Es lawv hais kuv, kuv thiaj los hais nej ne. Hais tias tau txog nej no. Tshaj pem xeeb os, tuaj leeg tuaj zoo, thaum leej tuaj tsis zoo. Muaj ib tug tuaj khoom koj qaug lis qhawv koj twb tsis sawv, muaj ib tug koj qaug lis qhov koj sawv twb tsis nto. Pab nej peb mas kuv muaj tab thoob twb tsis tuaj, npuaj tiag nraug taw li ntawd koj sawv, ntsej li ntawd npuaj tiag ntawd koj sawv li ntawd mas koj sawv li ntawd. Koj los kav vaj tsis koj kav laug koj sawv zoo, koj sawv zoo mas tsis koj tsis taij tsis koj tsis sawv los tsis koj sawv tsis li ntawd npuaj tiag li Ntxawm Vauv ntshe nws nyiam heev li os. Kuv tias nws thov los koj ntshe nws nyiam heev na ha, nws nyiam neeb. Ua lub twg tus me ab ntawd na, muab nws txav tas. Tsam no mas vaum tas li os yom. Ua cas pom koj, pom koj txhob tawg los. Laj mus tsev ne. Kuv ntxuav no kuv ntxuav, txej pem xeeb no los kav vaj kav laug kav zoo, ntxuav luj vas, txej pem xeeb koj, ntxuav nws tshav ntsub tshav npuag, kaus ntiag ua ib kaus muag ntawd, koj yaj li chaw ntxuav tus tshav ntsub tshav npuag, koj tas li txog, koj ntxuav kuv cuaj txhiab cuaj vam Hmoob yim txhiab tuaj puag tua, kuv ntxuav koj tus txej pem xeeb koj lub rooj tag rooj, lus no kom sawv daws txhua txhua kom txhua, ntxuav lus tus ntshav tsuj ntshav npuag, koj ncauj iab kua muag ntawd yaj li chaw os kuv ntxuav, kom koj los kav vaj kav khub, ntxuav koj kav los kav laug kav qas zoo, koj kuv ntxuav, koj kav los kav vaj kav laug, koj kav txhoov kom zoo os. Lub rooj kom khov zog na. Tsis muaj tus tawg ntaiv me me, muaj rooj ntoo los thiaj khov, nce saud ces yog li rooj no tsis tshua. Kom thiaj li tsis poob tog. Ncaim koj tuav, koj pab tuav. Hnub no tij Nchav Vaj nkawd ua neeb tsa xeeb neej. Koj tso daim taub thiab yawm txiv thiaj tso daim taub. Siab, neb nkauj tab koob tom xwb, noj yam teem li txhais pem xeeb, hooj pwm teem li txhais pem xeeb, noj yam li teem li txhais meej, hooj pwm tiam txhais meej, nkauj teem txhais meej, lam fab mas, fab mas. Kuv teem peb raug ces kom tuaj nkaus kuv teem peb, teem peb raug mus li os. Kuv thaij tas kuv mam noj. Ub, mov du los kuv mam muab. Ub, tsis muaj mov ha, tau me. Txog caij noj mov na. Ub, khuam tim laj kab na. Kuj tshuav mov los koj na. Tshuav pes tsawg pob mov koj lawm? Los Yaj Xwm, tshuav pes tsawg pob mov koj? Tag lawm. Kuv tso video xwb. Kuv niam tso laij rau kuv. Kav tsij kiag no koj. Lawv tseem mus nqa ntxiv tuaj. Kav tsij kiag no koj. Peb tus muam muab cov tas tas li, cov muam tsis me. los tsis tuaj tsis los, txiav txim tub txiav txim tub nyob luag teb. Tsheb daj tsheb mob tsheb tshaj, tsheb txhais tsheb zus, tsheb yim qab yim mos, yim xub yim ntxwv, tsheb tshoj tsheb Xam cov nyab nrog ne, cov nyab piav tsawm nrog ces kaum los. Xam cov nyab piav tsawm nrog ces kuj peb plaub os.